Laba, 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 laba. Nabangani bami, siphilela kamnandi nabangani, nabangani bami. Simhlaba kusenguse, nabangani bami. Siphilela kamnandi nabangani, nabangani bami. Simhlaba kusenguse, nabangani bami. Siphilela kamnandi nabangani, nabangani. Yes. Another one. Awu, sizwakithi mfethu, kahle mfethu. Awu, siyabonga mfethu, siyabonga, siyabonga. Okay. Hey, ngoba ukunqumele nje, singanqumele. Ah, ndonwabile. Ngiphatheke kahle. Awuniboni? Ah, ngiyabona. Nomkhaba. Ngiphatheke kahle. Nomkhaba. Thini? Thini wena, wangathi nje uthanga ncam. Uthini into yakho? Isikole mfethu, isikole bese ngimese lapho. Uthi uyabhala bethu ama-exam manje bethu, ikube. Ubani? Uthetha ngawo? Eh, kusho mina. So yena ukukopa namfethu. Thini? Ukukopa. Hey baba, hey baba, uyabonisa nge-Insta. Qhubekela ngewethu, uthi ngiyakopa mina. Eh? Uko le nto naniyenza nje. Hey baba, mina ngiyakopa, mina ngibona ngikopa mina. Kaloku naniyenze nina namajita loo nto eholweni. Hey baba, ngibona ngoba. Nanikopa eholweni. Eh kahle baba, ngibona ngoba mina. Namajita. Eholweni. Hey baba, wangibona mina ngathi umuntu ngifala ngemuva ngoba. Ukopa, ukopa man. Ngithi ngesinto ukopa. Ukopa ke. Hey baba, wangibona mina ngikopa. Ukopa. Yini into isho baba, mina ngiyakopa mina. Wangibona ngoba mina. Copy and paste. Insizwa manje iqhuba intwana ngewiswa manje. Hey, uqhuba intwana Ukopa. ngewiswa. Mana mfethu, umngane wami. Hlezi nginawe. Uthi mina ngiyakopa. Ngitsho le nto copy. Type copy and paste. Oh, kungasho ngani bro? Kanti nithini, kanti nithi Hayi man, ukopa? ukopela man. Come on man. Hey, Ukopa iyefana, ukopa, Ukopela, ukopa man. iyefana le nto. Ukopela. Iyefana le. Ukopela. Iyefana, iyefana. Uyakopa, ukopela. Ukopa man kushaya into. Oh, come on. Kodwa jong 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 copy, kopa. Iyefana le. Kopa, copy. Hey, Kopa. nangu umuntu. Kanti nina nithi kopela yintoni le? Ukopela is copy. Hayi, ayikho le nto. Se. Nangu lo mshika lo. Ezokhuluma naye ke bana, hayi khuluma. Hayi, ayingeke, ayingeke. Andizingeni. Andizingeni. Hayi. Gents. What up? Tea, poisons. Kuba intwana ngewisa lokho kwenza. Sibhekelela ngesilungu. What's the problem? Iyaphinda futhi. Umuntu lengone. Next time I'll be calling you broskies and you'll be acting up on me like honestly, like honestly, yo. Yebo. Hayi, hayi. Ngomalwane. Hayi. Yeah, that's good. Ungise kakhulu. Ungise. Awubheke ukuthi uzophuthuma impela. Usaselapha ezonto. Hayi, uyasigeza. Yabona ngoku uyageza. Nakho-ke namagama akho Uyageza. gezwaphi-ke manje? What up, broskies? Like, Whoa.